Шун рицкъ стигалахь ду шуна, аятехь боху Дала. Дала Къуръан чохь дуй бу хьуна доьгӀна рицкъ хьакхочург хилар, дуьнен тӀе а валале хьуна яздина долу. И аят хезча Ӏарбочо элира: Дела оьгӀазвахийтинарг мила ву техьа? Дала шена доьгӀна рицкъ хьакхочур дуй техьа аьлла, шен даг чохь шеко а кхоллалийтина. Ахь хӀунда са гатдо хьан рицкъ хьуна яздина хилча? Ахь хӀунда са гатдо хьан рицкъ хьуна хьакхочур долуш хилча? Хьо хьайн рицкъанах дӀаведжчий, хьан рицкъ хьоьга хьакхочур ма ду. Валар хьоьга догӀуш санна. Цхьа а са шен дегӀах къаьстар долуш ма дац. Хьан рицкъ чекхдаьллачул тӀаьхьа бен. Ӏожалло хьо лоцуш санна, хьан рицкъано иштта хьалоцуш ма ву хьо. Хьан рицкъане хьоьжуш Ӏаш ма ю хьан Ӏожалла. Ӏеласхьабо шен говра уллехь витина волчу хьехочо Ӏеласхьабин говра дуьрста лачкъийра. 2 дирхӀам делла базар вахийтира цо цхьаъ дуьрста эца. Хьехо карийра лачкъийна дуьрста юхкуш 2 дирхӀам. 2 дирхӀам дӀа а делла цуьнгара и дуьрста ийцира цо. Ӏеласхьабо элира, и шен говр ларъярна ша цунна 2 дирхӀам дала воллуш вара. И шен рицкъане сихвелла, цо и шен лачкъийра, хьарам некъа даьккхи цо иза. Ахь лачкъийна ришват, риба хьаэцна долу даьхни, хьуна доьгӀна хьан рицкъ дара и хьанал хьуна хьакхочур долуш. Ахь сихвелла хьарам некъа даьккхи иза.